awan masigla. Ita nga aldaw agaramida iti na sustansya nga inumen. Detoy ket calamansi juice, rich in vitamin C. Laban iti panagteng ken uye. Umulunar isagana dagiti masapul. 3 to 5 calamansi fruits. Mamom, honey with ginger and citron instead of sugar. Strainer, baso, ken kutsara. Then, ugasan, dagiti calamansi nga usaren. Keep them dry. Ken agpatulong ken ate tapno makat iti calamansi into halves. Pepepesen iti calamansi. Ren iti strainer tapno haan matingnag iti bukel. Iti calamansi jay juice na taya iti baso. Ikan tidamom detoy calamansi. Usaren ti kutsara mga latihani mapan ijay calamansi juice tapnon haan maalsen.